Þann 5. september 2021 fórum við svellana með ferðaskrifstofunni Úrval Útsýn í hópferð sem var nefnd Ítölsk matarvisla. Stefna var tekin til Piedmont hér þessi í norðvestur hluta á Ítalíu. Piedmont liggur að landamæri Frakklands og Sviss og áfangastaður okkar var borgin Asti. Piedmont er þekktur vín, truflusveppi og mikla matarhefð. Eins eru höfuðstöðvar Fiat í borginni Torino sem er eins konar höfuðborg héraðsins. Stolt. Gluggi hérna. Kom á gang. Súkulæ. Já, sjú. Og farþegar eru vinsælega spennum að ganga um borð. Hérna sjáum við Ítalíu í fyrsta sinn. Og þegar við komum á herbyggi þá beðið okkur smá hressing og í þessu herbyggi gistum við á meðan á ferðinni stóð. Ég á Hotel Panio. Þetta er eitthvað að geta eitthvað. Já, það er því á fyrirtíma. Sjóðu, þau eru út á maður, þetta eitthvað. Við heimsóttum pastaversmiðuna Pasti Fitchi og Alfieri. Hérna voru sko alla tegundra pasta. Bara láti ykkur detta í hug og það var hérna. Við fórum á skemmtilega veitingastað, fengum ljúffengt pasta og gott vín. Hérna sá einn gamlan og glæsilegan Fiat. Já. Við heimsóttum grappaversmiðu sem ég distillýr í Santa Teresa. Grappa er eingöngu gert á Ítalíu og er eins konar brennivín sem gert er úr hratinu sem verður réttir þegar vínin eru gerð. Hvað
Nú erum við komin til Torino, þarna sjáum við í bakgrunni höll Savoy-fjölskyldunar sem stjórnaði Ítalíu frá seinni hlutu 18. aldar fram til ársins 1946 er ítalska lýðveldið stofnað. Þetta er stytta af César Augustus sem einnig var þekktur sem Octavius. Hann lifði frá árinu 63 fyrir Kristi ársins 19 en hann var fyrsti keisari Rómaveldis. Hér í Dómkirkjunni í Torino eru geymd líkklæði Krists en þau eru talið að hafa verið vafin lík Jesú frá Nazaret eftir að hann lést á krossinum. Þau hafa verið geymd hér í hvelfingu Dómkirkjunnar síðan árið 1578. Kaffi. Sjá þig, já. Svo mikið duglegur maður. Ítalski gelato í sem þykir eitt sá best í heimi. Fengum okkur hann oftar en einu sinni. Sér það? Velta þig sko? Æ, Svetlana Lúcik. Þetta er til núta Kolombara. Þannig er 150 hektara notaðar í ræktun árið sóttogrúnum og vorinn og sumrinn er þessi sveitir huldar vatni svo langt sem augað eigir. Og aðeins hrískunastráði standa upp úr. Hérna bjuggu verkamennirnir og fjölskyldu þeirra, allt upp í 300 manns áttu hér heimili og hérna var líka skóli fyrir börnin. Í þessu fjósi vorum 200 kýr, en mikennan var notaði í áburð og skepnirnar voru notaði í vinnu á ökrum. Þetta byggu einhleipi konurnar eða þurfti að hafa vörðum húsið á nóttinu til að karlmenn og nágrannasveitin kemist ekki inn eins og minkar í hænsnakofa. Við fengum að smaka rískonurður og hann kom skemmtilega óvart. Hi. Nú, þú bara hlutir guð og guð fyrir glirri.
Eins og áður sagt Piedmont frekt fyrir truflusveppi eða tartúfu eins og Ítalíu kalla á. Hérna í tartúflandi versmiðinni fengum við kynning á því hvernig við nota sveppin. Hann settur í súkkulaði, snakk, olíur, hunang og margt fleira á samt því að vera auðvitað notaður út í ýmiss konar mat. Og við fengum að fara með á trufluveiðar, en í Ítalíu eru hundar notaðir fyrir truflusveppur vex eingöngu neðanjarðar. Til forna voru svín einnig notuð en það hefur verið bannað síðan 1985 því svínin geta skemmt sveppaþræðina og það hægir og endur nýjum truflusveppsins. Maður sem við fengum að fara með hefur þjáða truflhunda í meir en 30 ár og það sést vel. Við fengum að heimsækja litla vínegru og hérna sjást berinu við á vínveginu. Og hérna svo smá sýnishorn af framleiðslunni. Og eins og ástandi var í heiminum þá höfum við að taka COVID-próf og við fengum að fara heim. Við komum heim og auðvitað tekur Ísland á móti okkur með smá roki og rigningu.